Ministeriuninngortoq Mette Frederiksen Danmarkimi meeqqanut meeqqat angerlarsimaffianni Godhavnimiissimasunut utoqqatsertussanngoraluarluni nunatsinniit meeqqanut 1951-imi misiliutissatut Danmarkimut aallartitaasimasunut utoqqatsernianngikkallarpoq. Det har jeg, synes jeg, det dårligt med, fordi, Tamanna nuannarivallaanngilara. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq. Timersornerup iluani nutaarsiassamik nuannersumik nutaarsiassiinitta naalernerani aamma ilanngussasaqassaagut, isiginnaarluarisi. Narsarsuup siunissaa toqqissisimanartumik qulakkeerneqassasoq Narsarsuaq pillugu suliniaqatigiiffik Pivaaq Narsarsuaq suli piumasaqaateqarpoq. Tamanna Narsarsuup siunissaa pillugu suleqatigiissitap nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq. Nunaqarfiulli mittarfissuaqarfiujunnaaruni siunissaa suli qulakkeerneqanngimmat Narsarsuarmiut toqqissisimanngissutigilluarsinnarpaat. Narsarsuup nunaqarfittut ataannarnissaa pillugu suliniaqatigiiffik Pivaaq Narsarsuaq piumasaqaatimminik allanngortitsisimanngilarput. Det, vi ville ønske os meget for både kommunen og selvstyret, det er, at man Kommunimut Namminersorlutillu Oqartussanut kissaatiginerpaasarput tassaavoq Narsarsuaq tassaassasoq piffissami aggersumi najugaqalugu suliffigalugulu toqqissisimanartuussasoq. Qaqortoq 2023-mi mittarfittarapat Narsarsuaq mittarfittut atorunnaarluni qunumiguulinnut mittarfinngussasoq siunniunneqarsimavoq. Taamaalippat Narsarsuup mittarfeqarfiani sulisut massakkut 60-iusuni 50-it allamut suliffissarsiortariaqassapput imaluunniit illoqarfimmut allamut nuuttariaqassallutik. Narsarsuulli siunissaa suli qulakkeerneqanngimmat tamanna Narsarsuarmiut toqqissisimanngissutigigamiuk. Der er jo ikke taget nogen beslutning endnu om, hvad der skal ske, men Susoqassanersoq pillugu suli aalajangiussaqartoqanngilaq, pissutsillu massakkutut itsillugit toqqissisimanarunnaaraluttuinnarpoq, inuillu allamut neroqarput. Narsarsuarmiut siunissartik ernumagisariaqanngikkaat Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksenimiit oqaatigineqartuaraluartoq Narsarsuarmiut allatut isumaqarput. Nej, jeg må nok sige, at vi er meget pessimistiske. Oqarsinnaavunga siunissamut isumalluanngitsorujussuusugut. Pissutigalugu borgmesterip maani sapaatip akunnialunnguit matuma siorna ataatsimiititsinermini suli isumaqatigiissoqartoqarsimannginnera ersarissumik nalunaarutigereermagu. Narsarsuaq inuerussarniarneqanngitsoq Kommune Kujalliup pingaartitarigaa borgmesteri Kiista P. Isaksen KNR-imut ippassaq oqarpoq. Ukiut tulliuttut sisamat suli amerlapput aammalu Narsarsuaq erseqqissaqqissavara nunaqarfiit matiniarneqanngimmat. Narsarsuarmiulli allatut isumaqalersimapput. Altså, de fleste, der bor i Narsarsuaq, arbejder jo i lufthavnen. Narsarsuarmiut amerlanerit mittarfimmi suliffeqarput, suliffimmullu allamut kissaateqaratik. Suliaminnut naleqqussarsimapput mittarfiullu ingerlanneqarnissaanut sulinissamut pikkorissuullutik. Mittarfeqarfimmilu najugaqarnissaat maani kissaatit annersaraat. Narsarsuaq siunissami sumut atorneqalissanersoq pillugu Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi septembarip qaammataani innersuussissasoq Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksenip naatsorsuutigaa. Danmarkimi meeqqat meeqqat angerlarsimaffianni Godhavnimiissimasut 1940-kkunniillu 1970-ikkut tungaanut atugarliortitaasimasut aggustip ulluisa 13-ianni pisortatigoortumik utoqqatserfigineqartussanngorput. Pisussamulli kalaallit Danmarkimut misiliutissatut 1950-ikkunni aallartitat qaaqqusaassimanngillat. Taakkumi ministeriuneqarfimmiit utoqqatserfigineqarnissartik ukioq ataaseq utaqqiallassagaat ministeriuneqarfik KNR-imut paasissutissiivoq. Tamannalu misiliutaasimasut ilaannit isorineqarpoq. Christina Heinesen tallimanik ukioqarluni ilaquttani qimallugit misiliutissatut atorneqartussatut aamma qallunaanngorsaanermi siuttunngortussatut meeqqat allat 21 ilagalugit Danmarkimut 1951-imi aallartitaavoq. Maanna taakkunannga amiakkuulersut tallimaannaapput utoqqatsertoqarnissaanullu utaqqeqqinnissartik Christina Heinesenip narrujummissutigaa. Det har jeg, synes jeg, det dårligt med, fordi Tamanna nuannarivallaanngilara. Isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Abelsenip Danmarkimilu meeqqanut isumaginninnermullu ministeriusimasup Mai Mikadup isumaqatigiissutaat naapertorlugu pisimasoq misiliutaasimasunik tunngasoq oqaluttuarisaanikkut qulaajarneqarpoq. Qulaajaanerlu aappaagu juunip aallaqqaataani piareerneqassasoq isumaqatigiissummi allaqqavoq. Tamanna ukiuni 68-inngortuni utoqqatserfigineqarnissaminik utaqqisimasumit isorineqarpoq. Hvad er det, de vil undersøge mere? Jeg synes, Sunaana misissorniaraat? Uagut meeraanitsinni qanoq pineqarsimanerput oqaluttuareerparput. Taamaammat utoqqatsertoqarnissaanut neriorsuutertik piviusunngortittariaqarpaat. Sagt med, at de vil give en undskyldning. Pisimasumut qulaajaasoqarnera pisariaqanngitsoq Kristine Heinesen isumaqarpoq, susoqarsimaneranimmi uppernarsaatissatut atorneqarsinnaasut soorlu ilisimatuut allaatigisaat, inunnik apersuinerit, Tine Bryllillu atuakkiaa taannalu aallaavigalugu 2010-mi filmiliaq Eksperimentet naammassoralugit oqarpoq. Altså, selvfølgelig det er godt, hvis der var kommet noget nyt. Qulaajaanermi nutaanik paasissutissanik nassaartoqassappat qujanassaaq. Taamaakkaluartorli susoqarsimaneranik uppernarsaatissatut atorneqarsinnaasut naammattut isumaqarpunga. Soorlu oqaluttuarinikuusagut allaaserineqarnikullu naammattut. Det kan de jo læse i Tine Brylls bog. Misileraanermi suliaq pillugu qulaajaasoqareernerata kingorna Mette Frederiksenip utoqqatsertoqarnissaminit tunuartilinnginnissaa Kristine Heinesenip neriuutigaa. Det håber jeg ikke, hun gør. Neriuppunga taamaaliussanngitsoq, neriuutiginngilluinnarpara. Isumaqarpunga utoqqatsertariaqartut, uannut tamanna isumaqartupilussuuvoq, ilaqutaasunullu aamma. Taava eqqissiallattoqarsinnaassaaq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen ministeriunerup Mette Frederiksenip pineqartunut utoqqatsernissaa aamma qulaajaanerup naammassinissaata utaqqineqartariaqarneranut tunngatillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu piffissaqanngitsoq Namminersorlutik Oqartussat paasissutissiipput. Marlunnik qinigaatitaqarneq Siumut ilaasortaatitaanit atorunnaarsinneqassasoq partii 2017-imi ataatsimeersuarmat aalajangiunneqaraluartoq politikerit Siumut tunuliaqutaralugu marlunnik qinigaaffillit pingasuupput. Tassa Laura Tanaik Kommuneqarfik Sermersuumi ilaasortaq, Henrik Fleischer Qeqqata Kommuniani ilaasortaq aamma Anders Olsen Kommune Kujallermi ilaasortaq. Marlunnik qinigaatitaqarsinnaanermik atorunnaarsitsineq ukiut marluk matuma siorna aalajangiunneqaraluartoq Siumumit maanna allaanerusumik isummerfigineqarpoq. 2020-milu atuutileqqeriaannaalluni. Ilaatigut Siumumi partiip allattaa Mikael Petersen marlunnik qinigaatitaqartarnerup atuutileqqinnissaanut tunngavilersuuteqartoq Sermitsiaq AG-p ilaatigut allaaseraa. Naalagaaffeqatigiinnermi ilisimasaqarnerunissaq patajaallisarniarlugu piviusulersaarusiornissamut 10 million koruunit Noardokkimut tunniunneqartut piviusulersaarusiorniartunut arfinilinnut maanna agguaanneqarput. Nunatsinnit filmiliornissamut aningaasaliiffigineqartut tassaapput Inuk Mediameersoq Peter Jensen taanna qallunaanik suleqateqarluni Selvstændighedens Vejimik taasaminik filmiliussaaq. Aamma piviusulersaarummut siunissaq Det sidste menneske Evald Frankimit Ujavaaq Pitiussimik qallunaanillu suleqateqarluni filmiliortussamut aningaasaliisoqarpoq. Kiisalu Whistlebloweren, der fløjtede efter nordlyset, Inuk Sele Søemit Annoraaq Filmimeersumik suliarineqartussaq aningaasaliiffigineqarpoq. Timersornerup silarsuaanut nutaarsiassamut nuannersumut saaginnariarta. Tassami suleqartartut Nina Høegh Møller aamma Frederik Elsner Gibraltarimi Island Gamesertoqarnerani kuultinnapput. Kalaallit Gibraltarimi ajugaasimaarlutik nuannattut uani takusinnaavagut. Suleqartartummi Nina Høegh Møllerip aamma Frederik Elsnerip Guernseymeersut ippassaq ajugaaffigaat. Guernseymeersut ukiut qulingiluat kingulliit Island Gamesimi pissartaasarput. Ukioq mannali angutit arnallu iligikkaarneranni kalaallit kuultinnapput. Immaqa misigisaq tupinnarnerpaavoq. 2009-mi aamma finalernikuuvugut Savalimmiunut, unammilluta ajorsarluta. Kisianni massakkut tupannartorujussuupput ukua aamma mixed duopilertut, sinkilertut, qanormaa kakkannerpaat ilaanniikkamik. Kisianni imatut holditut tapersersorluaratta immitsinnut taanna pingaaruteqarsimavoq assorujussuaq. Qeqertanit 24-neersut timersuutinik assigiinngitsuni 14-ini Island Gamesertoqarnerani unammisaqattaarput. Unammeqataasunilu 2000-it missaanniittunit 21 nunatsinneersuupput. Silassamik ilimasaarut saaginnariartigu. Qaanaamiit Aasiaat tikillugu seqinnissaaq. Qulit 17-illu akornanni kiassalluni. Qaanaamili nillernerussangatinneqarpoq. Upernaviullu nalaani avannamik suffarissisarsinnaassalluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq putsertarsinnaassallunilu. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani erseqqarissiartorluni seqinnilertassaaq 12 tikillugit kiassalluni. Tunumi aamma nuianerussaaq putsertarsinnaallunilu. Tamaani marluk tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassalu ullumikkut Qanorooq, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.